Incwadi kaLuka isahluko sokuqala iyafundeka. Bathe nje ke abaninzi bazamela ukucacisa ibali lezo zinto ziziganeko phakathi kwethu, njengoko besinikiweyo abo bathi kwasekuqalekeni babangababoneli nabakhonzi balo ilizwi. Kwabonakala kulungile nakum ndizilandile nje ngokucokisekileyo zonke, ndizekela kwasentloko, ukuba ndikubhalele ngokucacileyo Theophilo odume kanene ukuze uyazi kakuhle ingqiniseko yamazwi owafundisiweyo ngomlomo. Ngemihla kaHerode ukumkani wakwaYuda kwaye kukho umbingeleli othile ogama linguZekariya ongoweqela lika-Abiya, nomfazi wakhe ongowasezintombini zika-Aroni igama lakhe linguElizabethe. Babengamalungisa ke bobabini emehlweni kaThixo, behamba ngayo yonke imithetho nemimiselo yenkosi, bengenakusoleka. Baye ke bengenamntwana ngokuba uElizabethe ebengazali. Kanjalo bobabini babesebekhulile. Kwathi ke kaloku ekubuphatheni ebubingeleleni bakhe ngexesha leqela lakhe phambi koThixo ngokwesiko lobubingeleli, yaba liqashiso lakhe ukuba aqhumisele ubulawo, ukuba angene endaweni engcwele yenkosi, yaye yonke inkitha yabantu ithandaza ngaphandle ngexesha lesiqhumiso. Kwabonakala ke kuye isithunywa senkosi simi ngasekunene kwesibingelelo sesiqhumiso. Wakhathazeka uZekariya akusibona, wangenelwa luloyiko. Sathi ke isithunywa eso kuye, "Musa ukoyika Zekariya, ngokokuba isikhungo sakho siviwe, wothi ke umfazi wakho uElizabethe akuzalele unyana, umthiye igama linguYohane. Uya kuba nokuvuya nokugcoba, bathi nabaninzi bakuvuyele ukuzalwa kwakhe, kuba uya kuba mkhulu emehlweni enkosi, angakhe asele wayini nasiselo sinxilisayo. Uya kuzaliswa nguMoya Oyingcwele kwasekuzalweni kwakhe, nento eninzi yoonyana bakaSirayeli uya kuyibuyisela enkosini uThixo wabo. Yena uya kuhamba phambili kobuso bayo enomoya onamandla kaEliya, ukuba azibuyisele iintliziyo zooyise kubantwana, nabangevayo kuko ukuqonda kwamalungisa, alungisele inkosi abantu abalungisiweyo." Wathi uZakariya kuso isithunywa, "Ndiyakwazi ngani na oko, kuba mna ndimdala, wayenomfazi wam selekhulile?" Saphendula ke isithunywa sathi kuye, "Mna ndinguGabriyeli, oma phambi koThixo. Ndithunyiwe ukuba ndithethe kuwe, ndikushumayeze ezi ndaba zilungileyo. Uyabona, uya kuba sisidenge, ungabi nako ukuthetha, kube kude yimini eziya kuthi zenzeke ngayo ezi zinto, ngenxa yokuba ungakholwanga ngamazwi am. Uya kuzalisekiswa wona ngexesha lawo." Baye abantu bemlindile uZekariya bemangalisiwe kukulibala kwakhe endaweni engcwele leyo. Uthe ke akuphuma akabanako ukuthetha kubo, baqonda ukuba ubone umbono endaweni engcwele apho. Waye yena emana ukunqwala kubo, wahlala engathethi. Kwathi zakuzaliseka imini yombuso wakhe, wemka waya endlwini yakhe. Emveni kwayo yonke imihla ke uElizabeth umfazi wakhe wathabatha, wazimeza iinyanga ezintlanu, esithi, "Yenjenje inkosi kum ngemihla eyandikhangelayo, ukuba ikususe ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu." Ke kaloku ngenyanga yesithandathu isithunywa esinguGabriyeli sathunyelwa nguThixo emzini welaseGalili ogama liyiNazaretha, kwintombi eganelwe indoda egama linguYosefu, yendlu kaDavide. Laye igama lentombi leyo lalinguMariya. Sangena isithunywa kuye sathi, "Vuya wena ubabaliweyo,